Hello, hello. Can you hear me? Can you hear me? Mik, kedengeran nggak? Karena katanya nggak ada audio detected. Can you hear me? Can you hear me, guys? Hello, hello, everybody. Oh my God, Mochi. Kok sepi? Hi everyone. Aku bisa nonton live ini nggak? Live-nya muncul nggak ya? Kenapa sepi sekali? Hi, hi. We're going to translate an article together. Aduh, sepi banget, kaget aku. Hello everybody. How are you doing? Can you guys hear me? Apakah aku diblok dengan TikTok? Lalu. Okay, no, it's visible. Kelihatan, kelihatan. Kirain nggak kelihatan, ternyata ada. Halo Miss Nur Art. Welcome back, welcome back, welcome back. Kenapa sepi ini live-nya? Biasanya ramai sekali, sekarang nggak ada orang. Aku di blacklist kali ya sama TikTok ya. Oke. Okay. Kedengaran nggak suara aku BTW? Can you hear my voice? Can you hear my voice? Yeah, I think you guys can hear my voice. Okay. Okay. Watching soccer match, miss. Ya ini kenapa nggak ada orang? Aku di blacklist kah sama TikTok? Bisa jadi. Okay. Anyways, we're going to start translating anyways. Karena menurut aku, maybe something happened ya. Why is TikTok blacklisting me? Ini sangat sedih sekali. Okay, so we're going to talk about OpenAI, right? OpenAI worries people may become emotionally reliant on its new ChatGPT voice mode. Ini yang aku posting TikTok sebelumnya. Bentar. Salah kak setting. How dare TikTok? Iya, aku nggak tahu kenapa viewersnya dikit sekali. I don't know what happened. Welcome to TikTok Live. Creators must be okay. I don't know. I don't know what's happening. But let's just translate this together. Why not? Lama-lama orang pasti datang. Okay. So everybody, let's start. Today we are going to be talking about OpenAI worries people may become emotionally reliant. Okay, worries, khawatir, right? People may become, orang-orang akan menjadi emotionally reliant. Emotionally reliant itu artinya apa? Bergantung secara emosional, gitu kan? Kepada new ChatGPT voice mode. Di ChatGPT sekarang mereka punya voice mode ya. So in ChatGPT now they have voice mode gitu. Jadi bisa calling probably ya with ChatGPT. It's kind of scary. But let's continue. Okay. So this was published August 8th, udah lama ya, long time ago. But we're gonna continue reading it together. Okay. Woman codes ChatGPT to be her boyfriend. See what happens. So this is interesting ya. Kenapa ada woman yang ChatGPT buat jadi pacarnya, boyfriend? That is a very, very interesting phenomenon ya. Like, I wonder how many people are so lonely in today's day and age gitu ya.
In the digital world, it should be less lonely, tapi ternyata now they're a little bit more lonely. Okay, this was written in New York, ditulis di New York. OpenAI is worried that people might start to rely on. Rely on itu bergantung kepada, right? ChatGPT too much for companionship. Companionship. So companionship itu artinya kayak perasaan bukan kekeluargaan ya, kayak persahabatan atau relationship juga bisa gitu. So perasaan persahabatan where you're always together, but it could also be romantic ya, bisa juga romantic gitu. Okay, too much for companionship, potentially yang berkemungkinan atau berpotensi leading to dependence. Dependence itu ketergantungan, gitu kan? Ya, ketergantungan because of its new human sounding voice, yang bunyinya seperti manusia, gitu kan? Voice mode-nya. Jadi if you chat with ChatGPT, calling sama ChatGPT itu, oh my god, it will be so scary. Okay? Oh, masih kelihatan nggak? Pala aku nggak ngalangin gitu. Okay, now let's continue. That revelation came in a report Thursday from OpenAI on the safety review it conducted of the tool, which began rolling out to paid users last week, and the large language AI model it runs on. Okay, so the scary thing about OpenAI itu, this is what they're doing ya. Revelation. Okay, what is revelation? Right? Revelation itu kayak pengungkapan ya. In this context, hello, hi Miss Vina, hello. Okay, in this context, revelation itu kayak pengungkapan ini ya muncul di laporan report on Thursday pada hari Kamis. Ini kan ditulisnya 8 Agustus ya, jadi udah lama, a long time ago, like last month, okay? From OpenAI on the safety review it conducted of the tool. Jadi OpenAI ini conducted itu mengadakan, right? Gitu. Mengadakan atau melakukan gitu. So, OpenAI melakukan atau mengadakan review, safety review, right? Apa ini? Sayang kok chat aku belum dibalas. Halu semua ini kalian. Oke, tar dulu. Safety review it conducted on the tool. Toolnya itu ChatGPT, ya. Which began rolling out to paid users. What is rolling out? Ya, di sini itu rolling out artinya diluncurkan. Gitu ya, sudah diluncurkan, rolling out, right? Which began, yang mulai rolling out to paid users, kepada users yang bayar. Jadi if you pay, kalau kita bayar pakai ChatGPT-nya, kita bayar ya, bukan free ya, not gratis, then you can use the human sounding voice mode gitu ya, yang kayak kita chatting sama ChatGPT, right? Okay, to paid users, pemakai yang berbayar gitu ya, last week, minggu lalu, berarti awal Agustus. And the large language AI model it runs on. Okay. Large, big, same thing. Okay. ChatGPT's advanced voice mode. Okay. ChatGPT's advanced voice mode, yeah, sounds remarkably lifelike. It responds in real time, can adjust to being interrupted, makes the kind of noises that humans make during conversations, like laughing or It can also judge a speaker's emotional state based on their tone of voice. Wah, udah mirip manusia sekali ChatGPT. Okay. Maaf, Miss Wina super excited gitu ya. Okay, let's continue. So, ChatGPT's advanced voice mode, okay, advanced voice mode-nya si ChatGPT sounds, dia kayak suaranya itu mirip dengan hidup gitu, makhluk hidup gitu, lifelike itu seperti yang manusia gitu kan, basically. That's what it means. Sangat nyata gitu kan.
Life-like. Sangat nyata. Ya, seperti hidup lah ya. Seperti hidup, bukan komputer. That's what they're saying. Gitu. Okay. It responds in real time. Response? What is response? Merespon. Bahasa Indonesianya nggak ada yang lebih bagus gitu ya. Response itu merespon atau membalas gitu kan. Ngomong balik. That's what it means, right? So, it responds in real time. Real time itu sangat cepat gitu ya. Waktu yang nyata atau sangat cepat. Real time. Like, let's say, sangat cepat dalam konteksnya atau di waktu yang nyata. Jadi sekarang gitu kan. Hai sushi. Ya. Ya secara langsung gitu. Tapi translationnya real time itu nggak ada like 100% ya. Jadi kayak sekarang juga di pada momen ini kayak gitu ya. Jadi we can translate it to sangat cepat. Kayak gitu. Oke, maaf kepala aku kayak ngeblocking teks gitu, tapi kelihatan nanti. Oke. Right. Can adjust to being interrupted. Interrupted itu diinterupsi, right? So, dia bisa adjust menyesuaikan gitu kan. Kalau kita diinterupsi, kalau kita ngobrol sama manusia, if we're talking to humans, usually we're like, Miss Wina lagi ngomong, tiba-tiba ada yang nyosor ngomong juga gitu, gitu kan. Nah, itu AI-nya, ChatGPT itu bisa menyesuaikan gitu ya. So, terlalu mirip, too similar to humans ya, terlalu mirip sama manusia. Oh my gosh. Okay. Makes the kinds of noises that humans make, ya, membuat noises, bunyi-bunyi ya, noises gitu kan, bunyian bunyian is that a correct translation? Kayak suara-suara gitu ya, we can just say suara-suara. Okay. Mirip seperti manusia during conversation, pada saat ngobrol, kayak laughing, ini bacanya laughing, okay? Laughing. Yang ngomongnya laughing, oh tidak. Okay, laughing or gitu ya. It can also judge a speaker's emotional state. Dia juga bisa judge. What is judge? What is judge in English? Menilai. Okay, it can also judge a speaker's emotional state. Speakers itu yang ngomong, right? Emotional state. Jadi state di sini itu kan kayak keadaan gitu ya. Like this. Keadaan kenapa A-nya banyak banget? Keadaan. Okay. Keadaan emosional. Ya, gitu kan? Based on their tone of voice, tergantung tone. This is very important in English ya. If you speak proper English in a really bad tone, you sound rude, gitu ya. Kalau kita ngomong bahasa Inggris dan tone kita itu nggak cocok, kita tuh kedengarannya nggak sopan, you know. You sound rude. Aduh, kalangan kepala. You sound rude. Terdengar tidak sopan. If your tone doesn't match gitu kan, the situation. Ya, kalau tone kita itu nggak cocok dengan situasinya gitu ya, kadang-kadang bahasa Inggris kita udah baku, udah bener, and you know, it just sounds really bad gitu ya, kayak kedengerannya kayak what the gitu ya. Oke. Jadi ChatGPT udah kayak gini. How many of you guys yang pakai ChatGPT kayak gini? Berapa dari kalian yang pakai ChatGPT voice-nya? Ada yang bayar nggak di sini ChatGPT-nya? Berapa yang udah pakai ChatGPT? I want to know. Di sini ada yang pemakai ChatGPT secara aktif? Yes, no, yes, no. Saya. What do you use ChatGPT for? What do you use ChatGPT for? I want to know. Pakai buat apa? What do you use ChatGPT for?
I'm interested. Buat ngerjain tugas. Jadi diketik aja gitu ke dalam tugas gitu. Are all of you university students? Kayak banyak di sini orang anak kuliahan ya. Okay. Ask everything. You ask anything to ChatGPT. Okay. Coding. Oh, you use ChatGPT to code? Interesting. Kalau AI bisa nge-code diri sendiri tuh mengerikan sekali, in my opinion. Oke. Buat halu, tuh kan. Nih, orang-orang kayak Sandi Triutomo nih. ChatGPT-nya buat halu. Nah, ini nih. Oke, kita akan baca ya. Ini orang-orang yang halu karena ChatGPT. PowerPoint? I only ask ChatGPT for stock markets. Oh, that's pretty good. That's useful. That's useful. Okay. Right. Let's continue. Okay. Within minutes of OpenAI announcing the feature at an event earlier this year, it was being compared to the AI digital assistant in the 2013 film Her. Ah, yang nonton filmnya tahu nggak? With whom the protagonist falls in love only to be left heartbroken when the AI admits she also has relationships with hundreds of other users. Ah, diselingkuhin ChatGPT. Okay, anyways, bukan gitu. Let's continue. So, within minutes of OpenAI announcing the feature, within minutes, kan, dalam beberapa menit, ya, jadi cepat ya, gitu. Within minutes di sini artinya cepat, gitu ya. Within minutes, dalam beberapa menit, ya, of OpenAI announcing mengumumkan loading kepala aku, mengumumkan, announcing the fitur ini gitu ya, at an event earlier this year, the event earlier this year. Earlier this year itu artinya apa? Oke. Di acara awal tahun ini gitu ya. Awal tahun ini atau di tahun nggak tuh? Tahun. Ya, gini. Oke. Di awal tahun ini, earlier this year. Yes. Okay. It was being compared, ya, dibandingin sama the AI digital assistant in 2013 film Her. Ada yang nonton nggak? Does anyone know the movie? Coba kita cari Her 2013 film. Ah, filmnya seperti ini. This is what it looks like. Okay. I'm used to the ChatGPT just for accompanying to make a conversation in English. That's a good one. Gitu ya. Tapi don't be emotionally invested. Jangan sampai kita tuh kayak baper sama sama ChatGPT gitu kan. Itu tragedi itu. This is the movie that they're talking about ya. Her. Okay, tentang AI. Okay. Lanjut. With whom the protagonist ya, protagonisnya, right, tokoh utama, right? Tokoh utamanya falls in love, jatuh cinta. Oh my god, falls in love only to be heartbroken, ya. Only to be itu kayak namun kemudian patah hati gitu kan, hanya untuk patah hati. Jadi dia jatuh cinta hanya untuk patah hati gitu kan. Heartbroken when the AI admits, ketika AI-nya admits, mengakui, admits, she also has relationship with hundreds other users, juga punya relationship, oh my goodness, ya, hubungan with hundreds of other users, dengan ratusan, ratusan, user lainnya. Iya, protagonis itu tokoh baik, tapi biasanya tokoh utama juga bisa, karena yang utama biasanya baik ya, kecuali ada antagonis si tokoh utamanya kayak Maleficent. Bener tuh. Terima kasih Joka. Protagonis tokoh utama yang baik. Okay. Right. Nah,
Begitu guys, interesting. Yes, yes. Siapa nih? Oke, may I know biasanya live di jam berapa? Wah, jadwal aku agak suram ya. Jadi you guys follow this English account ya. Ini akun SGA yang bahasa Inggris, ada soal-soal juga. Biasanya dia di story bakal diumumin gitu ya. Jadwal live-nya itu kapan? Kayak gitu. Story Instagram atau di YouTube juga boleh. Lanjut. Okay. Now, OpenAI is apparently concerned. Tapi aku pasti live-nya malam ya. Kadang-kadang siang kalau lagi gabut, tapi most of the time live-nya itu malam. Okay. Now, OpenAI is apparently concerned that fictional story is a little too close to becoming reality. After it says it observed users talking to ChatGPT's voice mode in language, expressing shared bonds with the tool. Oh my god, this is literally spoiler. Okay. Only to be, hanya untuk iya bener. Hanya untuk dikecewakan, only to be, that's what it means ya. Only to be disappointed, only to be heartbroken. Okay. Now, OpenAI is apparently, ternyata, gitu kan, atau nampaknya, gitu ya, apparently itu kayak gitu, ternyata nampaknya concerned that fictional story, concern itu kayak khawatir bahwa fictional story, cerita yang fiksi, yang harusnya itu tidak, itu ya, tidak nyata, is a little too close, sedikit terlalu, apa namanya, terlalu mepet gitu ya, like hampir menjadi kenyataan gitu, sedikit terlalu mepet to becoming reality menjadi kenyataan, reality menjadi kenyataan, oh my gosh gitu ya. After it says it observed users, ya, setelah dia si OpenAI-nya bilang dia itu observe. What is observe? What is observed? Mengamati. Okay, so observe artinya mengamati ya. Setelah dia mengamati para usernya yang menggunakan ChatGPT ini, talking to ChatGPT's voice mode, ngobrol sama ChatGPT voice mode-nya ini, ya, in language, ya, dalam bahasa, language ini bahasa yang expressing shared bonds, mengekspresikan kalau mereka itu punya apa, hubungan gitu ya, atau ikatan bersama atau hubungan yang erat gitu, hubungan antara, jadi if you talk to someone and you love them, apaan tuh? Apparently itu semacam tidak sengaja, kayak nyatanya dalam realitanya kayak gitu. Your keyboard sound is good. Keyboard aku tidak bagus guys. Keyboard aku kayak keyboard, what is it? Red Dragon. Nanti upgrade keyboard ya next time. Expressing shared bonds, ya, bahasa yang kayak kita ngomong sama orang yang kita cintai gitu, atau orang yang kita punya hubungan, kita sayang, kan beda ya, it's different, right? Parasocial relationship, that's a good one. Parasocial relationships itu ada di itu K-popers, tau nggak? Dimana itu kita berasa pacaran sama uh, idol gitu kan, atau pacaran sama selebriti, selebgram kayak gitu, padahal mah enggak gitu. Parasocial relationship, right? Okay. With the tool, dengan tool ini gitu ya, dengan alat ChatGPT ini kan tool, right? Ini itu bukan pacar kamu guys, jadi jangan halu pakai ChatGPT gitu. Okay, lanjut. Okay, what is this? Oh, ini iklan. Let's continue. Okay. Eventually, users might form social relationships with the AI, reducing their need for human interaction, potentially benefiting lonely individuals but possibly affecting healthy relationships. The report states, it adds that hearing information from a bot that sounds like a human could lead users to trust the tool more than they should, given AI's propensity to get things wrong. Kita baca lagi karena aku bacanya agak ngebut, so sorry. Okay.
eventually, pada akhirnya atau lama-kelamaan gitu ya. Eventually itu lama-kelamaan di sini ya. Lama-kelamaan, okay, users might form social relationships. Pengguna-pengguna ChatGPT ini mungkin might form social relationships, hubungan yang sosial gitu ya dengan AI. Reducing their needs, reducing, mengurangi. Okay. Reducing, mengurangi their need, kebutuhan mereka untuk human interaction, interaksi antar manusia, right? Human interaction. Yes. Interaksi dengan manusia gitu. Oh, it's so scary. It's so scary. Okay. Potentially benefiting lonely individuals ya, yang apa namanya? Sebenarnya untuk orang-orang lonely ya, for people who are lonely, kesepian. Untuk orang-orang kesepian sebenarnya bagus gitu kan, benefit. Jadi ada benefitnya, right? Ada baiknya juga gitu. But possibly, tapi kemungkinan possibly affecting healthy relationships. Okay, what is affecting? What is affecting? What is affecting, guys? Memengaruhi atau mempengaruhi? Memengaruhi sama mempengaruhi itu beda ya? Memengaruhi, kayaknya ini. Oke. Bukannya ada P-nya. Bedanya memengaruhi sama mempengaruhi apa? Hello, Mr. David. Thank you for your translation, Mr. David. Oke. Beda P-nya aja. Masa meme. Aku nggak tahu loh yang benar yang mana. Mempengaruhi kali pakai P gitu ya. I don't know. Mempengaruhi. Huruf P-nya lebur. KBBI cek. Oke, nanti aku cek KBBI ya. Oke. Okay, right. Anyways, affecting healthy relationships, hubungan yang sehat gitu ya, healthy. The report states, laporan dari OpenAI gitu kan. OpenAI kan mereview ChatGPT gitu kan. Bahayanya apa ChatGPT itu direview sama OpenAI. Okay. It adds that hearing information from a bot, ya. Dia menambahkan bahwa ya, it adds that itu kayak bisa aja kayak dia wait a minute. Ya kayak gitu. Bahasa Indo yang benar adalah mempengaruhi. Itu kan benar pakai P yang benar. Tadi ada yang bilang memengaruhi, makanya aku bingung. Okay. Right. It adds that hearing information from a bot that sounds like a human, mendengarkan informasi dari bot gitu ya, dari bot yang bunyinya seperti manusia, sounds like a human, bisa lead users, ya, could lead users, apa? Arti status kakak, states maksudnya? Kata dasarnya pengaruhi, tambah awalan me dan diakhirin i, jadinya mem. Oh, I see. Okay. Right. Okay. Hearing information, mendengarkan informasi from a bot, dari bot yang sounds like a human, terdengar seperti manusia, could lead users, bisa lead users. What is lead? Lead. Wah, ada yang tahu nggak nih? Belum ada nih. Mengarahkan, as a good guess.
Oke. Ya kayak membuat, mempengaruhi gitu kan, gitu. Para pengguna to trust, untuk percaya gitu kan, right? Trust, percaya. The toolnya itu more than they should, lebih dari yang seharusnya. More than they should itu lebih dari yang seharusnya. Given AI's propensity. Nah ini baru ada kata yang susah. Okay, what is propensity? Kecenderungan. Derungan. Gitu ya. Propensity is kecenderungan, right? Miss, dengerin aku. Apa tuh dengerin aku? Ada apa ini? Aplikasi atau web latihan ngomong Inggris apa ya? Nggak tahu, aku cuman punya les sendiri. Hansle, Miss dengerin aku. Kenapa Hansle? Ada apa dengan Hansle? Okay, right. More than they should, lebih dari yang seharusnya. Given AI's propensity, kecenderungan, to get things wrong. Dia cenderung banyak salah AI itu. Kalau ditanya aja strawberry, ada R-nya ada berapa? Itu kan yang paling terkenal ya. You ask ChatGPT, "Hi ChatGPT, how many R's are in strawberry?" Ada berapa R dalam strawberry gitu. Mereka jawabnya salah. Ada 3 tapi dia jawabnya 2 gitu. Berarti AI aja segampang itu salah. Apalagi kalau kamu nanya yang penting-penting, mungkin juga salah juga gitu kan. And plus AI, ChatGPT gets their information from Google and not everything on Google is correct ya. You can write whatever you want on Google, ya nggak sih? Atau aku ngoceh nih? Kayak aku ngoceh sendiri. Anyways, let's continue. Okay. Iklan, aduh asuransi mobil. Okay. The report underscores a big picture risk surrounding artificial intelligence. Tech companies are racing to quickly roll out to the public AI tools that they say could upend the way we live, work, socialize, and find information. But they're doing so before anyone really understands what those implications are. As with many tech advancements, companies often have one idea of how their tools can and should be used, but users come up with whole host of other potential applications, often with unintended consequences. Okay, this one is a bit long, yeah, the paragraph, but let's talk about it together. So, the report underscores. What is underscores? Menggaris bawahi. If you underscore something, underscores di sini pemakaiannya sama kayak highlight gitu ya. Kalau highlight kan kita stabiloin, jadi poinnya kelihatan. Underscores itu sama, jadi kita garis bawahin, jadi poinnya itu lebih kelihatan, gitu ya. Jadi if you're using something like, oh menurut dokumen ini paling penting, you can use the word underscore or highlight gitu ya. Menggaris bawahi, gitu kan. The report underscores a big picture risk. Risk, resiko yang ada, resiko yang besar gitu ya, resiko yang besar, big picture risk surrounding artificial intelligence. Surrounding ini seputar gitu ya, surrounding, seputar. Okay, surrounding, seputar artificial intelligence. Okay, let's continue. Tech companies are racing to quickly, tech companies, company tech gitu, are racing, mereka balapan untuk atau cepet-cepetan, racing untuk quickly roll out, dengan cepat, quickly roll out, itu kayak meluncurkan, right, alat AI, right, to the public AI tools, alat AI ke publik gitu kan, that they say could upend, yang kata mereka they say could upend the way we live. What is upend? Upend is a difficult vocabulary, guys. My goodness. Yes. Okay. Live-nya sampai jam berapa, Miss? Sampai artikelnya selesai.
Biasanya artikel ini selesai 1 jam, 1 jam setengahan ya. Ini baru setengah jam nih, jadi kita masih ada setengah jam lagi minimum live-nya. Oke. Yang nggak bisa nonton live ini full, nanti live-nya akan diupload lagi di YouTube ya. Jadi penuhnya itu akan diupload di YouTube. Jadi yang ketinggalan live di TikTok boleh nonton di YouTube. Nama YouTube sama nama TikTok sama. Oke? Nama YouTube sama nama TikTok sama. Jadi yang ketinggalan live di sini bisa nonton live di YouTube karena di-upload ulang di sana. Dan ada beberapa live yang YouTube doang. Jadi kalau kamu TikTok doang, kamu nggak tahu gitu ya. Oke. Upend. Upend itu mengubah. Kalau dalam konteks ini paling tepat itu mengubah. Gitu kan? Yang telat nih streamnya. Iya nih, maaf ya. Gitu. Upend di sini tuh mengubah, right? Jadi if you up and end something, itu tuh kayak kita end terus kita pindah semuanya gitu loh. Jadi that's what it means ya, mengubah. The way we work, the way we live, cara kita hidup, work, kerja, socialize dan bersosialisasi, and find information dan cari informasi. Jadi AI itu harusnya mengubah segala macam gitu ya, kayak ChatGPT itu mengubah cara kita live, work, and socialize and find information ya. But they're doing so, tapi mereka melakukan itu, doing so. So itu artinya itu di situ ya. Ya. Doing so. Ya. Ya. Melakukan itu. If you say so, kalau kamu bilang itu, gitu kan? Or oh I thought so. Iya, menurutku juga begitu, gitu. Jadi so gini bisa dipakai di belakang, caranya kayak gitu. Right guys? Understood? Kapan pakai they say sama they said? Oh, ada yang nanya di chat ya. They say present tense. Jadi kata mereka kayak gitu. They said past tense. Jadi masanya lampau, beda aja gitu. Bedanya di situ doang, artinya sama. Oke. But they're doing so, mereka melakukan itu ya, mengeluarkan AI ini, yang public AI tool kayak ChatGPT, before anyone really understands, sebelum masyarakat pada umumnya really understands, benar-benar mengerti ya, really understands what those implications are. Implications. Ya, apa? What is implication? Implikasi bahasa Indonesia. Kalau retranslate sama ya, literally kayak dampaknya apa, implikasinya apa, right? Oke. Bisa dampak, bisa implikasi ya in English. Ini kayak bahasa serapan gak sih? Udah jadi bahasa serapan dari Inggris ke Indonesia gitu ya, implikasi, implications, I don't know. KBBI kan terus berubah ya. Oke. Ya. Jadi tool ini sudah dikeluarkan sebelum orang itu ngerti sebenarnya dampaknya apa aja nih, implikasinya apa aja kalau kita pakai AI gitu yang secanggih ini. Oke. As with many tech advancements, dengan tech advancements yang banyak ini, ya, right? Companies often have one idea. Perusahaan seringkali, right? Have one idea, memiliki satu ide. Ngapain aku tulis lagi one idea? Satu ide, gitu ya. Of how their tools can and should be used. Bagaimana alat yang mereka buat, ChatGPT ini, bisa dipakai dan akan dipakainya seperti apa, gitu kan. Jadi kayak, oh aku buat ChatGPT, I'm making ChatGPT untuk mempersingkat searching orang, gitu ya. Tapi kan bisa dipakai untuk hal-hal lain gitu yang kita tidak tahu. Oh my god. Ya, often, silent T, bener. Often, ada beberapa orang yang pakai often, T-nya disebut. Cuman, most native speakers, they don't really say the T. Mereka nggak ngomong T-nya itu nggak disebut gitu ya biasanya. So, biasanya often. Okay.
Companies often have one idea of how their tools can and should be used, but users come up with. This is a itu ya, phrasal verb, come up with. Yeah, come up with. What is it? Kayaknya diganti biar kayak India. Maksudnya diganti D. Okay. Come up with. What is come up with? Bukan datang dengan ya. When you come up with something, you're like, aku ada ide yang baru gitu. That's what it means ya. Come up with. Aku ada ide yang baru. Aku punya kayak gitu. That's what it means. Ya, menemukan atau maybe menemukan is the best way to translate it ya. Menemukan let's see. A whole host of other. Oke, ini expression ya. Ya, ini expression kalau whole host of gitu ya. Nah, ini artinya banyak. Oke. Kalau ditranslate ini agak susah ya, yang aduh nggak kelihatan kepala aku. Whole host of. Artinya apa tuh? Kata ya. Whole host of itu kayak banyak ya. Sejumlah banyak gitu. Bukan muncul dengan menemukan banyak potensi lain untuk aplikasi itu gitu ya. Whole host of other potential applications ya. Aplikasi di sini itu kayak pemakaiannya gitu ya. Cara pakai yang lain. Misalnya ChatGPT dipakai untuk A. Kata developernya dia dipakai untuk A gitu, for A. But some users ya, users yang pakai ChatGPT like you, like me yang suka pakai ChatGPT gitu ya. Kita menemukan a whole host of other potential applications. Banyak cara pakai yang lain gitu ya. Ya. Cara pakai gitu kan. Potential itu yang potensinya itu banyak, bukan cuma untuk A, tapi bisa dipakai untuk B, C, D, E, F kayak gitu loh. Right? Often with unintended. What is Kenapa kebalik sama I-nya? Unintended ya, tidak dimaksud ya. Unintended consequences, dampak yang tidak dimaksud. Kadang-kadang bisa positif, kadang-kadang bisa negatif, right? Positive, negative, ya tidak dimaksudkan. Exactly. Okay. Some people are already forming what they describe as romantic relationships with AI chatbots, prompting concern from relationship experts. Some people are already, ada beberapa orang yang sudah ya, already, now gitu ya, atau telah, already, telah ini gitu ya, forming what they describe, membuat atau membentuk ya. Forming itu membentuk. What they describe, yang mereka deskripsikan sebagai relationship yang romantis. Have you watched Hermes? Ini lagi dibahas. No way. Kenapa no way? Kamu nggak percaya kalau itu bisa terjadi? Itu bisa loh. Right? I think it's possible. Kalau kita itu kayak nggak pernah berinteraksi, we never interact with people around us gitu, right? And then this AI is responding to everything you say. Kayak kita ngomong apa, AI-nya pasti jawab, dan sedangkan di HP kita nggak ada yang lain yang jawab, yang peduli. Wah, oh my god, oh my goodness. Kenapa sih gue bahagia banget hari ini? Sorry, Miss Wina super happy. Oke, lanjut ya guys ya, let's continue, sorry. Forming what they describe as, yang mereka deskripsikan sebagai romantic relationships dengan AI chatbots gitu ya. Oke. Chatbot, robot yang bisa ngechat bareng kita, chatbot, oke. Prompting, what is prompting?
Kayak memicu, ya, memicu atau sehingga memicu, prompting concern from relationship experts, concern, kekhawatiran. Oke, kekhawatiran from relationship experts, dari expert-expert atau para ahli. Ahli relationship atau hubungan relationship coach, life coach. Oh my god. Okay, any tips in promoting? What do you mean promoting? What are you talking about? Ya. Oke. Oke, ini yang gue cari, Kak. Sampai sekarang ngerti kah? Menurut kalian gimana? Have you ever chat with AI? Aku punya pertanyaan. Have you guys ever chatted with AI because you're bored? Karena bosen gitu. Have you guys ever chatted with AR because you're bored? Pernah nggak? Kayak bosen, nggak ada obrolan, and then you chat with ChatGPT gitu. I know the English. I only want to say you're so gorgeous, thank you. I have, or lonely. Wah, pernah. I practice speaking with ChatGPT. Ya bosen nyari karena kesepian. Nah, I haven't. That's sad. Oh my goodness, that's so sad. Oh my god. Yes, with SimSimi or using CAI. Oh, there's more. Usually I talk with AI to practice my English. Practicing your English with AI is very good. Very good. It's actually okay, you know, in my opinion. Mending chat gue. Tuh, yang kesepian chat Mas R katanya. Ya Allah. Oke, pernah curhat sama GPT gara-gara crush udah punya pacar. Oh my god, sedih banget. Itu siapa itu yang ngechat kayak gitu? Pernahkah aku pernah nonton YouTuber ngomong masa depan sama AI podcast? Never, just going out and buy something to start with a conversation. Okay, that's good, that's good. Oh my god, that's so scary, but okay. Alright, that's interesting, right? I mean, with abang-abang, apa tuh? Yes, I have, and I had... Okay, jawabannya nih ya, untuk yang nggak tahu nih, Miss Wina kabarin doang nih. Kalau pertanyaannya have you, jawabannya yes, I have, kayak gitu ya. Oke. Pertanyaannya have you, yes, I have. Do you, yes, I do. No, I don't, kayak gitu. Can you, yes, I can. Gampang ya? Oke. Can I get friends to conversation? I think you can. Okay, AI is kind of scary somehow. Let's continue. Kelamaan kita. It's a lot of responsibility on companies to really navigate this and in an ethical and responsible way. Aduh, bacanya sorry, ulang. It's a lot of responsibility on companies to really navigate this in an ethical and responsible way, and it's all in an experimentation phase right now. Lissel Sharabi, an Arizona State University professor who studies technology and human communication, told CNN in an interview in June, I do worry about people who are forming really deep connections with a technology that might not exist in the long run, and that is constantly evolving. Okay. Satu-satu. It's a lot of responsibility on companies. Yeah. So, it's a lot of responsibility. Perusahaan, companies, right? Perusahaan, companies have a lot of responsibilities, yes? Responsibility, tanggung jawab, right? So companies have a lot of responsibilities, yeah, to really navigate this in an ethical and responsible way, ya, untuk menavigasi, gitu kan, hal ini tuh apa, ChatGPT-nya, gitu kan, like kayak penggunaannya, gitu kan. Okay, in an ethical, right? Ethical, what is ethical in English? Secara etis and responsible way, right? Gitu.
Responsible, bertanggung jawab. Gitu. Responsibility, tanggung jawab. Responsible, tanggung jawab. Gitu ya. Oke. Dengan cara yang responsible. Apa tuh? Miss Sugar Rush kayaknya. Aku dari tadi makan mochi loh. Makanya aku. My assistant came back with mochi dari Sukabumi. Apa nih? Mochi Sukabumi. Jadinya, so Miss Wina is really high on sugar. Kita kayak banyak makan gula. Maaf ya Allah, aku bahagia banget, kelewatan bahagianya parah. Oke, okay, let's continue. Bukan endorse, mana ada endorse. Ini aku dibawa oleh-oleh. Ini oleh-oleh guys, oleh-oleh. Mochi, enak loh mochinya. Mochi strawberry. Yoi, you see? Miss Wina love mochi, love kue. Oke, lanjut. And it is all in an experimentation phase right now. Okay. Experimentation, eksperimentasi. Jadi phase, what is phase? Tahap gitu ya. Tahap. Okay. So phase bacanya PH dibacanya F dalam bahasa Inggris right now pada saat ini. Nah, kata si Liesl Schrabi, an Arizona State University professor who studies technology and human communication. Dia studinya adalah technology and human communication gitu. Told CNN in an interview in June. Jadi dia di interview. I do worry, aku khawatir gitu ya, atau saya khawatir gitu kan. I do worry, okay, about people who are forming. Aku khawatir tentang atau dengan orang-orang yang forming, membentuk ya, who are forming, membentuk gitu kan, really deep connections. Connection, what is connection in English? Hubungan ya, hubungan yang dalam, deep, yes, deep connections, hubungan yang dalam with a technology, dengan teknologi that might not exist, yang might not exist, mungkin tidak akan apa ya, ada lagi gitu nggak sih, yang mungkin tidak akan ada in the long run, jangka panjang. Bisa aja chat GPT-nya tiba-tiba off, maaf berisik banget tepuk tangan. Bisa aja chat GPT-nya is itu ya, what is it called, udah nggak itu lagi, dimatiin nggak tuh, di shutdown. Nah itu, terima kasih Kazune ya. Gimana caranya biar speaking fluently? I don't know, read like me, read a lot, but make sure jangan kepedean ya dengan pronunciation. Kalau kalian nggak tahu cara pronounce itu, cari dulu pakai Google, jangan asal tembak gitu. Ada beberapa orang yang pronunciation itu kayak mereka tuh kurang rajin untuk mencari gitu ya. Jadi if you see a word and you're like, aku nggak yakin bunyinya bener atau enggak dari mulut gitu ya, cari ke Google dulu untuk setiap kata yang kamu tidak tahu. Janggal, oh my god, typo, terima kasih. Jangka, thank you gitu ya, jangka panjang. Okay, that is constantly evolving. What is constantly? Secara apa ya, constantly itu terus-terusan. Something is happening constantly, terus-terusan, evolving, berkembang ya, berevolusi, berkembang. Okay, right ya. Lalu break mochi dulu. Enak banget sumpah. Busit berapa jam live-nya, Miss? Udah ambil air dulu, bentar.
Aku telah kembali dengan air minum. I'm back with water. Udah makan dulu keselak. Ntar dulu. Nanti di akhir, aku nggak tahu gimana cara access semua vocab dan ditaruh di mana. Cuman, ini aku upload ulang di YouTube ya. Satu live ini aku upload ulang di YouTube channel aku, sama namanya seperti ini ya. Jadi di-upload ulang di YouTube channel aku, nanti kalian bisa tonton dan replay dan download dan sebagainya. Ya. Ya, constantly, terus-terusan, sorry. Setiap live TikTok akan ada di YouTube, ya benar. Tapi setiap live YouTube tidak ada di TikTok ya. Kak, British accent water. What? Guys, Miss Wina does not speak British English. You cannot tell me to speak British English because I cannot speak British English, okay? There's no way. Yeah. The only thing I can say is probably bottle of water. Jelek banget. Kak, salam dari Yusuf. Ya, halo Yusuf. Water. American English, water. This is how I speak, water. I sound like an idiot. I'm so sorry. Oh my god. Coba Irish accent. Hello, how are you? Am on underwater. Ya Allah, capek. Nggak gitu dong. Bahasa Indonesia formal kurang tepat, terus-terusan. Ya, aku tidak bisa bahasa Indonesia formal. Miss Wina jagonya bahasa Inggris formal, tidak bahasa Indonesia formal. I have a question for you guys. Aku punya pertanyaan, okay? Try to answer this, okay? How do you say you are stupid in corporate English? Oke, gimana caranya? You are stupid in corporate English. Kalau misalnya kalian nemu nih coworker bego banget, so dumb. Gimana caranya kamu bakal ngomong pakai bahasa Inggris gitu ya? Let's think about it. You're stupid gitu kayak. What is it? Gak boleh dong, dumbass. You can't say that. You can't say that in corporate English gitu ya. So what is it? Okay, I think you are so govlog. Do you have a mind? I think you're overrated. You cannot understand anything. Itu terlalu sadis loh. Itu bukan good English ya. You are not qualified. Ini semuanya sadis. Ini nggak corporate English kalian itu. Itu masih jahat. Do better. No. Apa? You are not one of my elite employees. Nggak, itu terlalu sadis. Tuh. Donkey bloody moron. Oh my god. Wait a minute. Okay. I think there are many ways. Gitu ya. There are many ways. You can say like, oh, so this is not your thing. Gitu ya. Bloody hell. Apa bloody? Bloody is like a swear word tapi British English gitu. Tapi it's not that kasar. Coba if you're bored, you can find it on LinkedIn. Bisa dicari di LinkedIn, you know? Kayak how to say you're stupid in 10 ways professionally gitu kalau nggak salah. Kayak cari-cari di online gitu ya. Like, okay. Atau you can say something like, I probably wasn't clear enough gitu ya. Am I not clear enough gitu ya. Was I not clear enough kayak gitu. Okay.
I guess we can talk about that later. Nantilah, maybe I'll make a video. Okay, business got your level. Let's continue. Okay, OpenAI said that human users' interactions with ChatGPT voice mode could also, over time, influence what's considered normal in social interactions. So it can change something, ya. Kata OpenAI, said that humans mengatakan bahwa manusia-manusia ini, ya, human users interaction, interaksi pengguna manusia, gitu ya. Karena I don't know, ada pengguna yang tidak manusia in ChatGPT, I don't know, gitu ya. Human users interaction, interaksi para pengguna itu, right? Okay. With ChatGPT voice mode could also, bisa juga, over time, seiring waktu, yes, over time, seiring waktu, okay, influence what's considered, ya, influence itu mempengaruhi what's considered, apa yang dianggap, gitu ya. What's considered, apa yang dianggap normal in social interactions, dalam interaksi sosial, gitu ya. Jadi bisa berubah karena adanya ChatGPT, gitu. Oh, ChatGPT kayak gini, masa sama kamu enggak? I don't know, gitu ya. Our models are differential, allowing users to interrupt and take the mic at any time, which, while expected for an AI, would be anti-normative in human interactions, the company said in the report. Oh, ini ngomongin yang kayak kalau diinterupsi AI-nya masih bisa adjust gitu ya. Coba. Our models are differential. What is differential? Bersifat diferensial, gitu ya. Mungkin sifatnya beda-beda gitu ya. Okay, allowing users, mengizinkan atau memungkinkan, di sini allowing, right? Memungkinkan, allowing users, para pengguna AI ini, to interrupt, untuk menginterupsi, right? Untuk menginterupsi, okay, atau menyelak gitu ya. Nih, interrupt. Oh, lagging otak aku. Interrupt itu menyelak atau menginterupsi, right? Okay, itu pronunciationnya anti or anti? I don't know. Most people say both, ya. Okay. And take the mic, dan take the mic itu kayak kita yang ngomong, gitu kan. Tadinya dia yang ngomong, kita ambil mic-nya, dia yang ngomong. It's like a very, what is it called? Idiomatic expression, ya. Expression, English expression, right? At any time, kapanpun. Kapanpun, gitu. At any time, kapanpun. Okay. Let's continue. Which, while expected for an AI, yang, which di sini artinya yang, gitu kan? Ya. Which itu bisa berubah-ubah ya, tergantung konteks ya. Yang while expected for AI, meskipun expected itu kayak ya normal-normal aja gitu kan, kita ekspektasinya ya seperti itu, atau AI-nya nggak apa-apa kalau kita menginterupsikannya. Kalau kita kayak nyelak dia ngomong, nggak apa-apa kan, AI itu nggak mungkin sakit hati gitu kan. Right? Expected for an AI would be anti-normative atau anti-normative. Anti sama anti, I don't know. I have no idea when you say anti, when you say anti. I've heard people say both. Jadi dua-duanya itu sering dipakai, tapi I don't know exactly which one is right. We might have to check again. Ya. Ya, baik banget AI-nya kalau kita itu ya, motong dia ngomong, dia nggak apa-apa gitu kan. Gitu. Anti-normative or anti-normative in human interactions. Jadi kalau kita ngomong sama orang kan, kalau kita tiba-tiba motong pembicaraan mereka offended gitu ya. Kalau AI tidak offended, guys, gitu ya. Jadi ini bisa menjadi kebiasaan yang tidak baik gitu ya.
yang pindah dari kalau kita keseringan ngomong sama AI, bisa aja kita biasa nyelak AI, kita nyelak teman kita yang ngomong gitu. It's not good, not good, right? Something like that. So AI is kind, isn't it? Okay, let's continue. Lanjut. For now, OpenAI says that it's committed to building AI safely and plans to continue studying the potential for emotional reliance by users on its tools. Okay. For now, untuk saat ini, gitu ya. For now, untuk saat ini. Okay, untuk saat ini, OpenAI says it's committed. Dia mengatakan bahwa dia itu berkomitmen. Committed. T-nya 2, hampir salah. Apa namanya? Berkomitmen, yes, to building, untuk membangun AI safety, ya, safely. Membangun AI dengan aman, gitu. And plans to continue, dan merencanakan atau berencana, plans di sini itu berencana, to continue studying, untuk lanjut belajar the potensi for emotional reliance, untuk ketergantungan emosional, gitu ya, emotional reliance by users, dari pengguna AI ini, ya, on its tools, terhadap alat-alatnya. Toolnya ini contohnya adalah ChatGPT, right? Wah, so interesting guys, menarik sekali ya. Siapa yang baper sama AI? Jangan baper sama AI, that's not good. Not good at all, terrible. Safely? Opo artinya? Oke. Aku jangan baper sama AI, baper tuh sama manusia aja. Kak, kenapa tuh plus ing? Hansle, Miss Wina, hello. Apa tuh? Tools itu apa, Kak? Tool itu alat. Oke. Apa nih? Cuman AI yang nyambung sama aku. AI soft spoken banget. Lanjut, Kak. Lanjut apa? Udah habis, artikelnya habis. Nih apa nih? Expanding ASEAN. Copyright India. Under pressure to innovate. Elon Musk attack Kamala Harris. Wah, politik Amerika, let's go. Brazil's president says world doesn't have to put up with Elon Musk. Oke, Brazil president sama Elon Musk berantem, guys. Oke. Lama-lama, Kak, Englishnya apa? Lama-lama, eventually, over time. Lama-lama, eventually, over time. Atau apa lagi tuh? Hanya AI yang mengerti aku. Miss Wina live setiap kapan aja. Miss Wina live-nya itu setiap hari. Tapi kadang-kadang di TikTok, kadang-kadang di YouTube. Oke nih ya, bentar ya, aku kasih tahu ya. Jadi live itu 5 kali seminggu. 5 atau 6 kali seminggu gitu ya. Jam apa namanya? Live di TikTok yang yang terlewat. Wah, bahasa Indonesia aku nge-lag banget ya. Live di TikTok yang terlewat bisa ditonton di YouTube. YouTube-nya adalah SG Academy English. Begini guys, yes, gitu. So, yang ketinggalan live hari ini bisa ditonton ulang lagi di YouTube, bisa dimundur-mundurin gitu ya. Oke.
Baper kok sama algoritma matematika. Live or like? Oh, my bad. Live. Typo, ngetiknya terlalu cepat nih. So sorry. Gitu ya. Oke. Dan ini tuh pasti malam. Ya. Di atas jam 7 biasanya. Biasanya sih mulai jam 8, jam 9 ya. Mohon maaf malam banget live aku. Sorry. Ya. Aku pengen nyaranin kalian YouTuber favorit Miss Wina ya. YouTuber. Wah, kita buka aja di sini. Bentar. Ini YouTuber favorit Miss Wina untuk belajar bahasa Inggris. Bukan belajar sih. Nih. Do you guys know this YouTuber? Do you guys know this YouTuber? Ada yang kenal nggak? Ini nih. Caleb Hammer. No? Coba kalian nonton YouTube dia. This is my favorite financial YouTuber ya. My favorite financial YouTuber. Kalian harus nonton. Ini YouTube-nya dahsyat sekali. Ini orang sumpah. Ya, you have to watch this, but it's only for advanced. Yeah, that's true. I love this guy. This is my favorite YouTuber. Ayo nonton bareng, emang boleh? Kita nggak di-cancel sama TikTok nanti aku. Ya, ini aku subscribe pakai akun pribadi. Ini kan akun ini ya. Kalian nggak subscribe ke aku aja nyuruh aku subscribe ke orang lain. Tuh, cuma segini doang subscriber aku. 271. Sakit hati nih Miss Wina. Astagfirullahaladzim. Gitu ya. Explicit. It's not explicit. Explicit dari mana? Oke. Caleb Hammer, best YouTuber ever. Ini nih, yang belum pernah nonton live aku, ini ada live baca KPR, live Olympic, live finance, apalah banyak lah intinya ya. Gitu. Ini live TikTok yang kemarin keskip, aku upload di sini semuanya. Oke. Ya, subscribe dong, oi. Subscribe. Okay, anyways, guys. Why is there now 1,000 people suddenly? That's scary. Okay, anyways. So yeah, this is my favorite financial YouTuber, this guy. You guys should watch it if you want to learn English finance. Finance English gitu ya. This is really good. Nih, ikat aja. Benar, kan ada Rijo 3-in-1. Bikin rambutku ternutrisi. Matiin. Okay. This is the Instagram. You guys should also subscribe nggak tuh? Follow my Instagram. Live 5-6 kali seminggu, pasti di atas jam 7 malam ya, live di TikTok yang terlewat. Biasanya diumumin lewat sini ya. Oke. Anyways, ini Instagramnya yang lama kena hack tuh. Akun lama 95.000 followers kena hack. Yang bisa melawan hackers, kasih tahu aku ya. Jahat sekali itu hackers, sialan emang. Semoga dia kalau makan selalu asin. Kalau masak selalu asin tuh, doa aku buat si hackers gitu tuh. Emang parah dia. Oke. Iya, iklan aku, sorry. Alright, I think that's it for today. IG yang mana? Yang ini, yang ada underscore-nya. Karena di hack. Akun lamanya kena hack. Oh my god. Ya, ini ada soal-soal nih yang bisa ngerjain. Oke. Yang bisa, aduh, kecil sekali. Nggak bisa digedein gitu ini. Wah, ada yang bisa ngerjain gak nih? Ada yang bisa ngerjain gak nih? Ada yang bener semua nggak? Climate change is what? Triggering rising seas and THR. Apa tuh? THR? Kalau trigger doang salah, ini spasinya ada berapa? Threatening the very existence of small island developing states. A-nya thriving, salah. Dipikir dulu, kok thriving? Threatening is the correct answer. Threatening.
Okay, the very existence of small islands, developing states, blah blah, coastal, susah ya. And, bener, coastal populations. TH yang kedua nih, kalimat kedua apa nih? TH is so much. This is so much. Salah yang bilang this is, halu banget. There, bener. There is so much still to learn about oceans and imp. Imp itu apa? Imp itu apa? Imp. Improvement. Masa? There's still so much to learn about oceans and ada yang implication, ada yang improvement. Impact kependekan dong. Implora, improving. Kita cek nanti ya. To rev the damage. Ini pada nebak ini, gimana sih? Jangan nebak dong. Revive? No. Damage kok di revive? Reverse, ya. Reverse the damage, okay? Being caused by to our precious, ada yang benar tuh, precious lifeline. Nah ini kalau di Instagram aku, kalau kalian kanan muncul semua importantly. Salah semua ya tadi ya, nggak ada yang benar importantly. Tuh. Kalau di IG aku soal kayak gini dia bakal muncul setiap hari ya. Coba kerjain. Coba kita coba soal yang lain yang ada di page-nya Miss Wina. Ini yang mana yang salah? Ayo kayak TOEFL, yang mana yang salah? Yang mana yang salah? Which one is wrong? Which one is wrong? Aku kasih waktu 30 detik. Live harusnya apa? Better harusnya apa? Is hoping harusnya apa? Country club harusnya apa? Nah lo. A country club's charity golf tournament is hoping to raise funds for orphans and better their life. Oh, aku yang salah, Miss. Harusnya is hope. Salah. Better, improve, salah. Nah, ada beberapa yang benar nih ya. Live ini harusnya lives, pakai S belakangnya. Ayo, siapa yang masih salah? Soal TOEFL. Ya, jadi better their lives. Karena kan itu there. There itu ya, and itu tuh orphans. Orphans itu lebih dari satu. Ya. Nih, kalau dilihat orphans pakai S di situ, dia lebih dari satu, berarti lives-nya itu harus pakai S. Gitu, guys. Coba kita coba yang lain. Oke. Yang mana ini, yang mana? The bold word is similar in meaning too, but as electric cars and trucks go mainstream, they have faced a persistent question. Are they really green as advertised? Firm, ada yang firm, ada yang banyaknya A. Constant. C, ada yang C tiba-tiba, ada yang B. Nah lo. Oke, jawabannya adalah 3, 2, 1. Jeng jeng, constant. Yes? Konteksnya dilihat konteksnya. You have to look at the context, okay? Persistent question itu berarti kayak pertanyaannya tuh terus-menerus ada gitu kan. Ini kan talking about mainstream, something going mainstream ya. Okay. Right. So the answer is itu. Coba yang lain. Okay. Ini gampang. Level 1 beginner. Yang nggak bisa jawab malu. Kecuali emang kalian beneran beginner ya. Gitu ya. Okay. Country versus nationality. USA, American, Russia, Russian, India. What is India?
Indiana Jones nggak tuh? Indian, Egypt, Egyptian. Kenapa New Delhi? Itu New Delhi ngapain itu tiba-tiba? Egyptian. Very good. Pinter semua siswanya Miss Wina, emang luar biasa. Oh my god. Ya Allah, gue bahagia banget sampai keringetan, tau gak? Okay, let's do another one. Oke. Hilang. Oke. Ini di IG-nya aku ya. Oh, advance. Mari kita coba advance. Nah, advance bisa nggak advance? If it had rained sooner, we water the vegetable garden. A, B, C, D, E. A, B, C, D, E. A, B, C, D, E. Wah, jawabannya mulai beda-beda ini. Apa nama IG-nya? Nama IG-nya sama seperti TikTok, cuman ada underscore-nya karena yang lama di-hack. Bukan yang lama ya, yang baru. Yang lama di-hack. Oke. Wah, banyak yang salah jawabannya. Wow! Oh my god, kenapa begini? Oke, so ini levelnya advanced ya, advanced grammar. Oke, if it had rained sooner, kalau tadinya misalnya hujannya lebih dulu gitu kan, gitu. If it had rained sooner, we wouldn't have to. Jawabannya adalah B. Yang jawab selain B salah. Oke? We wouldn't have to water the garden. Kita tidak harus itu water the garden. Oke? Coba nih penjelasannya ada di sini nih. Ya. Jika tadi hujan turun lebih cepat, if it had rained sooner, we wouldn't have to. Kami tidak perlu untuk menyiram sayuran. Nah, yang terjadi setelah menyiram kebun, turunlah hujan. Siap salah, Miss? Iya, would, bukan should dong. Kenapa tiba-tiba should di sini? Penggunaan should sama would dong, Miss. Oke, wait a minute. Oke, wait a minute. Should itu lebih dipakai untuk saran, gitu ya. Tapi kenyataannya apa? Kalau kita lihat di awal nih, if it had rained sooner, berarti nyatanya apa? Hujannya itu terjadi, cuman lebih telat dari yang kita antisipasikan. Misalnya, kita antisipasi hujannya itu jam 6. Ternyata dia itu hujannya jam 8 malam. Misalnya, atau jam 8 pagi. Misalnya kita hujannya nanti jam 6 malam, ternyata hujannya jam 8 malam, gitu ya. Jadi di antara jam 6 sama jam 8 itu udah keburu nyiram tanaman gitu loh, ya. Aku hujannya jam 5. Tapi kalau kelas grammar itu nanti itu harus dijelasinnya dalam kelas gitu ya. Oke, let's do another one. Susah ya, advance ya, susah ya. Ini masih dikit nih, nanti Miss Wina harus upload lagi. Oke. TOEFL lagi. Bisa nggak nih? Yang mana yang salah? Around the world, governments and automakers are promising to electric vehicles as a key to curb oil use and to fighting climate change. To curb salah dari mana? Jelasin. To fighting salah dari mana? Fighting jadi fight. To fighting jelas. Are promoting salah. Fight. To fight ya, to plus ing itu biasanya nggak boleh kecuali dia di dalam phrasal verb. Itu boleh. Biasanya nggak boleh ya. To plus ing itu biasanya haram kalau kata Miss Wina ya. Tapi ada kala di mana to plus ing itu boleh, tapi 90% of the time, 90% ya, dia salah gitu. Jadi to fighting. Let's see. You guys agree? Bener gak nih? Tada!
Benar. Okay, very good everybody, very good. Very good. Udah kayak ini ya, kita main game. Gue nge-hostingnya terlalu bahagia. Oke. This is my favorite. Miss Wina tuh suka banget yang kayak gini, tau nggak? Duolingo itu my love, my one and only, tau nggak? Duolingo itu. Coba fossil fu fossil such as coal, oil and gas. Fuel, bener. Such as coal, oil and gas. Blah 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 blah. By far. A-nya apa tuh? A blah blah blah. By far the largest R by far. Very good. The largest con apa tuh? Yang bener belakangnya. Apa belakangnya? Contributor at kontributornya pakai S atau enggak? Kan oil, coal, oil, gas itu 3. Contributorsnya harus pakai S belakangnya. Kalau nggak pakai S salah, oke? Oke? The largest contributors to global kontributornya yang nggak pakai S salah. Harus pakai S, oke? Global climate, very good, climate change. ACC. Kok accounted? Salah, ED belakangnya salah. According, mana ada according for? Jangan nebak, lihat nih belakangnya apa. For, ACC, for. Mana ada according for? Itu nggak ada, gitu ya. Accounting, kelihatan nih yang nggak baca berikutnya apa gitu ya. Accounting for kan ada kan, sering lihat kan di artikel. Kalau kalian follow bedah artikel Miss Wina itu, accounting for tuh banyak banget. Gas emissions and NE 90%. NE apa? Accumulated for emang ada. Belakangnya apa? Jangan dilihat, jangan diraba-raba. Marah lagi gue. Miss Wina marah. Kalau jawaban kalian salah, aku marah. Near, itu space-nya ada berapa? NE, blank, ada 4. Nearly, very good. Nearly 90% of all carbon dioxide. Kayak hosting sepak bola gue. Tada! Berapa orang yang benar, berapa orang yang salah? Ayo. Okay. Fossil fuels, yes, bahan bakar yang fossil fuels, such as coal. What is coal in English? Batu bara, oil, minyak, gas, right? Are by far, jauh gitu ya. By far itu kan kayak accounting kan? Ya emang accounting, bukan accounted. Yang ngomong accounted siapa? Okay. For the largest contributor to global climate change, accounting for over 75% of global greenhouse gas emissions. And nearly 90% of all carbon dioxide emissions. Jadi, setirlah mobil elektrik. That's the conclusion, ya nggak sih? Halu banget Miss Wina, makin malam makin halu. Sorry guys, sudah jam berapa ini? Ya Allah. Oke. Makanya setirlah mobil listrik gitu ya, itu conclusionnya. That's the conclusion. Endorse Tesla. Lanjut. Terlalu halu nih. Apalagi sih, kayaknya udah nih semuanya udah kita kerjain. Oke, nanti kita upload yang baru ya. Malam ini di IG aku upload 2 lagi yang baru. Jadi tunggu soalnya, silahkan dikerjain. Alright, curiga asistennya Elon Musk, mana ada aing asisten Elon Musk. Kalau ai asisten Elon Musk, ai kaya.
Auto install Duolingo. Gue kayak promotor Duolingo, tau gak? Oke. Marketing mobil listrik. Alright guys, sampai jumpa. Besok. Bye-bye. Tidur ya guys, tidur. Bye. Are you a translator, miss? No, but I have worked as a translator for fun. Aku pernah translate for fun. Oke, bye-bye.